Дӕсӕм июны ма бӕрӕг кӕнынц сӕлдӕджы ӕппӕтдунеон бон. Фыццаг хатт ӕй уӕй кӕнын райдыдтой 1786 азы Америкӕйы, фӕлӕ историйыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд сӕлдӕг райдыдтой кӕнын 3000 азы размӕ Китайы. Хуымӕтӕг их ӕмӕ дыргътӕ-иу сызмӕстой ӕмӕ дзы-иу адджын сӕлдӕг рауайын кодтой. Чысыл фӕстӕдӕр та райдыдтой ӕхсыр ӕмӕ их змӕнтын. Афтӕмӕй сабыргай Сӕлдӕджы хуымӕтӕг, фӕлӕ адджын рецепт апарахат ис ӕнӕхъӕн дунейыл. Европӕйы фӕзындис цыппӕрдӕсӕм ӕнусы, Францийы та ӕхсӕрдӕсӕмы, Уӕрӕсейы дӕр сӕлдӕг къаддӕр нӕ уарзынц. Суанг ма йӕ Екатеринӕ дыккӕгӕмы рӕстӕг дӕр ӕвӕрдтой бӕрӕгбоны стъолыл. Хъулон уарзтӕй уарзтой, зӕгъынц, сӕлдӕг, зӕгъӕм, Александр Пушкин дӕр йӕ зӕрдӕйы ахастам-иу фӕхуыздӕр, тӕвд бон-иу уазал адджинаг куы ахордтӕуыд. Уӕдӕ йӕ Михаил Лермонтов та алы бон дӕр хордта. Николай Гоголь та йӕ фыццаг хатт Францийы федта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зӕрдӕйы баззад. Аидӕ, цымӕ йӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр къаддӕр нӕ уарзынц, афтӕ мӕм кӕсы. Йемӕ баст хӕслӕвӕрд не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ ӕрӕджы бацӕттӕ кодтой Сабырдзинады проспекты чи тезгъо кодта, уыдонӕн. Бакӕсӕм ма нӕ? Бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Сӕлдӕг дыргътӕ ӕмӕ фых адджын ӕхсыримӕ. Мороженое, фых ӕхсыр ӕмӕ дыргътимӕ. Сӕлдӕг дыргътӕ адимӕ. Сӕлдӕг фых ӕхсыр ӕмӕ дыргътимӕ. Сӕлдӕг фыхыхсыримӕ ӕмӕ дыргътимӕ. Сӕлдӕг дыргътимӕ. Сӕлдӕг фыхыхсыр ӕмӕ дыргътадимӕ. Сӕлдӕг фыхыхсыр ӕмӕ дыргътимӕ. Алина, та цавӕр сӕлдӕг уарзыс? Ӕз ӕз уарзын, мамӕ афтӕ дзырдта крем-брюле. Ӕз дӕр уый уарзын. О, крем-брюле тынг дзӕбӕх у. Цавӕр? Пломбир. Пломбир. Уый тӕккӕ нӕ уазӕгмӕ дӕр рахиздзыстӕм. Нырма йӕ сусӕг кодтам, фӕлӕ йӕхӕдӕг нын сдзырдта. Вот афтӕ йӕхӕдӕг ныхас цӕуы мӕ рахизӕм. Гъер цӕмӕй ахизӕм нӕ иннӕ темӕтӕм. Ныр цӕмӕй къайад фехалай, уый тыххӕй хъӕудзӕн паддзахадӕн хъалон фондз хатты фылдӕр бафидын. Ома, куыд нӕлгоймаг, афтӕ сылгоймаг дӕр къайад фехалыны гӕххӕтт закъонмӕ гӕсгӕ цӕмӕй райсой, уый тыххӕй хъуамӕ сӕ дзыппытӕ сӕ дзыппытӕй равдӕлон кӕной фӕйнӕ фӕндзгай мин сомты. Ома йӕ уымӕй размӕ дӕр фыстой нӕ, Аидӕ, фӕлӕ йӕ бӕрц бирӕ къаддӕр уыд. Кӕд мыййаг дыууӕтӕй искӕй ахицӕн уӕвын нӕ фӕнда, уӕд сын сӕ хъуыддаг арвитдзысты тӕрхондонмӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ ӕрцыдысты ацы ивддзинӕдтӕ, стӕй цы уыдзысты йӕ фӕстиуджытӕ, уымӕй та бафӕрсдзыстӕм нӕ студийы уазӕг, къайад фидаргӕнӕн службӕйы Дзӕуджыхъӕуы хайады разамонӕг Челдыты Фатимӕ ӕмӕ нӕм ӕгас цу, Фатимӕ. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай изӕр, уый тыххӕй, стӕй дӕ рӕстӕгӕй дӕр кӕй рахай кодтай. Уӕдӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы загътам, уый мӕнг нӕу, нӕ? Ӕцӕгдӕр афтӕ у, фӕфылдӕр аргъ. Уый ӕцӕг хабар у. Ӕмӕ гъер ныр чи нӕм кӕсы адӕм, уыдон афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, ӕмӕ иууылдӕр сӕ къайад хицӕн кӕнынмӕ хъавынц. Чидӕр, фӕлӕ гъер чидӕр, зӕгъӕм, фӕнд кӕны ӕмӕ тыхсы, уый цавӕр хабар у, цӕмӕ афтӕ схызт аргъ, зӕгъгӕ, уӕд цы зӕгъдзыстӕм, цы дзуапп сӕ ратдзыстӕм? Фыццаджыдӕр бузныг ӕгайтӕ дӕр ма мӕ ӕрхуыдтат абон ацы галуанмӕ, арфӕ уын кӕнын. Стӕй цалынмӕ ӕз сымахӕн дзуапп дӕттон, уӕдмӕ ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды уавӕр йе фыццаг ӕрбакъахдзӕф у махмӕ. ЗАГСмӕ ӕмӕ йӕм паддзахады раз раргом кӕнынц сӕ райгуырӕн, стӕй та уӕд сӕ царды ӕмбал куы ссарынц, сӕ кармӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд та махмӕ ӕрбакъахдзӕф кӕнынц. Ну, цард афтӕ у, ӕмӕ тулы размӕ, стӕй сӕ фӕстагмӕ бонтӕ дӕр уыдон сты иууылдӕр махмӕ. Ахӕм дунеон сарӕзтады мидӕг Уӕрӕсейы, стӕй мӕнӕ Ирыстоны, мӕнӕ ахӕм нӕ Дзӕуджыхъӕуы ис ахӕм Уый хуыйны ЗАГС, зӕгъгӕ, ахӕм рӕсугъд галуан. Ӕмӕ йӕ абон цы фарста ӕвӕрут, уымӕ гӕсгӕ ахӕм дзуапп ратдзынӕн. Уый у паддзахы уынаффӕ. Афӕдзы райдиан ахӕм уынаффӕ рацыди, ӕмӕ чи хицӕн кӕны, уыдон сты кӕрӕдзимӕ ницы хӕстӕгдзинад дарынц, ӕмӕ алчидӕр сӕ фиды 5000. Уымӕй уӕлдай тӕрхондонмӕ чи фӕцӕуы, уыдон уым дӕр фӕйнӕ 5000 бафидынц, стӕй та махмӕ куы рбахизынц, уӕддӕр та фӕйнӕ 5000 фидынц. Царды мидӕг афтӕ у, ӕмӕ йӕ нысан чи кӕдӕм саразы, уымӕн ӕнӕмӕнг саразӕн ис. Уымӕн ӕмӕ куы фӕнд куы сынхъӕвзы, уӕд ӕй кӕнын хъӕуы ӕмӕ йӕ кӕнынц. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ фӕкъаддӕр сты, зӕгъгӕ. О, ис зына-нӕзына, фӕлӕ уӕддӕр хицӕн чи кодта ӕмӕ йӕ фӕнд афтӕ ӕвӕрд кӕмӕн уыдис, уыдон уӕддӕр ӕрбацӕуынц, ӕрбадӕттынц сӕ курдиат ӕмӕ саразынц хицӕндзинад, сӕ къайад фехалынц, афтӕ дӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ ардӕм цӕугӕйӕ уын ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Ацы изӕр ӕркастӕн ӕмӕ сӕ къайад фехӕлдтой 65 адӕймаджы. 65. Баиу кодтой, мӕн абон бон у. Баиу кодтой 58. Афӕдзы райдианы абон. Кӕд иу бонмӕ фӕтарсти, куыд у? Ахӕм хабар дзы нӕй. Ер ам ис аипдзинад дзы нӕй, фӕлӕ уӕддӕр раргом нӕ кодтон хабар куыд у, уый. Уыцы нымӕц фӕфылдӕр и ацы аз Ома фарон абар. Къайад куы баиу кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ фехалыны хабар фӕкъаддӕр ис, фӕлӕ уӕддӕр нымӕц хицӕнты тыххӕй уый у ӕгӕр бӕрзонд. Ӕгӕр бӕрзонд. Ӕмӕ Гомер кӕсын хъӕуы тынг лӕмбынӕг, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ паддзахадон уынаффӕ куы хастой, уӕд дзы цӕуылдӕрты хъуыды кодтой. Кӕд миййаг искӕй бауромид, уӕд та бинонты бӕркадӕй цыдӕр лидзы. Бинонтӕ бирӕ хабӕрттӕ ма дзы уыцы 5000 бадӕттыны фӕрцы ма дзы цыдӕртӕ ис. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдӕттыл хъуыдыгӕнгӕйӕ ахӕм уынаффӕ рацыдис. Фӕлӕ махӕй куыд уынӕм, афтӕ мӕнӕ уын ӕй ӕз раргом кодтон. Тынг кӕй фӕнда, уый цӕгдӕр куыд чи кӕй Фӕлӕ дзы ис, фӕлӕ дзы ис бирӕ кӕстӕртӕ уым. Уыдоныл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Царды фӕндӕгтӕ афтӕ парахат не сты, уӕрӕх не сты. Уым ауайынтӕ хъӕуы ӕмӕ уым хъӕуы уарзондзинад, уым хъӕуы фӕразындзинад, уым хъӕуы кӕрӕдзийы нымайын, ӕмӕ ма дзы алыварс чи y, уыдон иууылдӕр. Чидӕртӕ зӕгъдзӕнис, ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг нал у. Рӕстӕг кӕд ивы, уӕддӕр дзы ис хӕзнатӕ, ӕмӕ адӕймаг кӕй нӕ фесафа йӕ удӕй, йӕ зондӕй, йӕ зӕрдӕйӕ, уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыдон цӕуынц хъомылад, хъомыладӕй. Ӕмӕ хистӕртӕ уымӕ куы фӕкӕсиккой иу гыццыл, стӕй ныхбакъуырд дӕр фӕхъӕуы. Иууылдӕр ӕнцон нӕ вӕййы. Ӕмӕ гӕнӕн нал и, зӕгъгӕ, уый кой нӕ кӕнын ӕз. Уый, уый иу фарс ӕвӕргӕ у. Фӕлӕ уӕддӕр гыццыл ӕркӕсын хъӕуы ӕмӕ уыцы уынаффӕ, ома фидардӕр куыд уой кӕстӕртӕ, кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр куыд уой ӕмӕ хъармзӕрдӕ куыд дарой, уыцы уавӕр йӕ бынаты куы слӕууид, уӕд уаид тынг хорз. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕнӕ ӕрдӕбон мӕ разӕй уыдысты, ӕмӕ сӕм иу гыццыл байхъуыстон, ам студийы чи уыди, уыдон махӕм ныхас загътой. Махмӕ, дам, ис психолог. Йер ЗАГС-ы мидӕг уыцы адӕймаг куыд хуындзӕн, уый нӕ зонын, фӕлӕ чи барӕвдауа, чи рбахъарм кӕна, стӕй йӕ ныхас, дӕ ныхас кӕмӕн зӕгъай, ӕмӕ дын чи дӕм лӕмбынӕг байхъуса ӕмӕ дын дзуапп чи радта, ахӕмтӕ дӕр фӕхъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ кусджытӕ дзуапп нӕ дӕттынц. Фӕлӕ уӕддӕр цы фарста дӕттут, уымӕ гӕсгӕ бирӕ цӕуылдӕрты ӕрбыцӕу кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр хорз хабар уаид. Мӕ мӕнӕ загътай, бахатыр кӕны бакъуырд, зӕгъгӕ, нӕ куы рбацӕуой ӕмӕ сымахӕн куы зӕгъой, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕрбадзысты адӕм сӕ къайад фӕхицӕн кӕныны тыххӕй ӕмӕ уыцы ныхбакъуырд сымахӕн уӕ бон раттын у ӕви нӕ? Махмӕ ахӕм бартӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕрбацӕудзысты сӕ фӕнд загътой, мах сын ӕй хъуамӕ сӕххӕст кӕнӕм. Мах, мах хъуамӕ, мах паддзахон уынаффӕмӕ гӕсгӕ сын сӕххӕст кӕнӕм сӕ курдиат. Фӕлӕ ӕз уый кой кӕнын, гыццыл адӕймагдзинад ӕмӕ дзы уӕддӕр йӕ фарста, йе дзы кӕд искӕй фехъусын фӕнды аныхас кӕнын, адӕймаг кӕй нӕ зоны, ахӕмимӕ дӕр аныхас кӕнын. Нӕ? Мӕнӕ фӕндагыл куы цӕуай ӕмӕ искӕуыл куы сӕмбӕлай, уӕд. аныхас кӕнын, зӕгъгӕ. Уыцы уавӕр дӕр дзы куы уаид, уӕд уаид тынг хорз. Мӕ гӕсгӕ Фатимӕйы руаджы ахӕм закъон дӕр скӕндзысты, цӕмӕй, зӕгъӕм, хицӕн кӕнынц мӕ афӕдз дӕ бон нӕу рахицӕн кӕнын, цалынмӕ психологимӕ нӕ бакусай. Куыд хуыйндзӕни, уый нӕ зонын, Нӕ, уый тынг хорз хъуыды у, раст зӕгъгӕйӕ. Адӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр дзы ис, цӕмӕй иу гыццыл сӕ зӕрдӕтӕ ӕрфӕлмӕн уой. Рӕстӕг алцыдӕр, куыдӕй зонӕн, низдзинад кӕны, дӕтты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕд миййаг уӕддӕр кӕрӕдзи фылдӕр ӕрӕмбариккой, стӕй аргъ кӕниккой кӕрӕдзийӕн. Нӕ, уыдон тынг хорз рауайт уыцы хъуыддаг. Зӕрдӕ дарӕм, цалдӕр азы фӕстӕ уый дӕр кӕй Алцыдӕр уыдзӕнис хорз. Ӕцӕгӕйдӕр тынг хорз хъуыды у, мӕ гӕсгӕ тынг феххуыс уаид. Уый афтӕ у, уымӕ рцыдыстӕм, ууыл дзурын хъӕуы. Йе зӕгъӕм, исчи йӕ фӕнд аивдзӕн паддзахадон фиддон кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстӕ ӕви никӕй бауромдзӕн ацы хъуыддаг, уыцы фарстаимӕ махӕн нӕ уацхӕссӕг Бурталиса афарста нӕ горӕты цӕрджыты ӕмӕ цы дзуапп радтой, уый тыххӕй фӕлтау базонӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Дӕс миныл чи рлӕудженис? Кӕд ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, иузинад кӕрӕдзи хсӕн куы нӕ уа, адӕймагӕн уӕд 10 000. Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы пайда у къайадӕн. Ома сӕ цард куыд халдтой, афтӕ дарддӕр халдзысты? Халдзысты. Афтӕ мӕм кӕсы. Цард фехалынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ цӕрын хъӕуы, быхсын хъӕуы. 10 000 уый ницы. Афтӕ мӕм кӕсы. Разӕгъгӕ уыцы дзуаппӕн фарстӕн дзуапп комкоммӕ дзуапп нӕ ратдзынӕн, фӕлӕ дӕккӕ тынг зын цард у, ма уый алы адӕймагӕй йӕхи хъӕдӕй цӕуы уыцы хабар. Ма комкоммӕ дзуапп мӕ бон нӕу зӕгъӕн. Зӕххӕлттой афтӕ халдзысты. Ома сын 10 000 ницы Ницы у 10 000, мӕнӕ йӕ куыд у, йӕд куы уральские пельмени. Уый вход 50, выход рубль, зӕгъгӕ, ам дӕр афтӕ уыдзӕни. Кӕндзысты уӕддӕр сӕ цард куы нӕ суа 10 000 тыххӕй тыхцард кӕндзысты, нӕ кӕндзысты. Уӕддӕр халдзысты сӕ цард. Уымӕ гӕсгӕ 10 000 ницы баивдзысты ӕмӕ куыд хӕлдтой, афтӕ халдзысты сӕ сӕ цард. Бинонты мидӕг кӕрӕдзи куы нӕ мбарой ӕмӕ хорз куы нӕ цӕрой, ӕмӕ ойӕ зӕгъгӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ 10 000 дӕр ницы ницы баивдзысты хабар. Мӕнмӕ гӕсгӕ куыд хӕлдтой дарддӕр, афтӕ халдзысты 10 000 цӕуы. Афтӕ ахъуыдыгӕнгӕ адӕймаджы куы фӕнда рахицӕн кӕнын, уӕд ӕй 10 000 нӕ бауромдзысты, цӕмӕй рахицӕн уа. Сӕ цард къаддӕр халдзысты, уый дӕр сын цыдӕр йӕ уыдзӕни быцӕу ӕмӕ сӕ цард къаддӕр халдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы. Раздӕр дӕр нӕ зонын, фӕлӕ цыма дзы ницы пайда уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уыдзӕн. Бакастыстӕм уӕддӕр фарстмӕ ӕмӕ цалынмӕ ӕвдыстой, уӕдмӕ мах дӕр ныхас кодтам, Фатимӕ дӕр дзырдта ӕмӕ аныхас кодтам. Мӕнӕ иу нӕлгоймаг, нӕлгоймаг уыди, нӕ загъта, ома ныр уавӕртӕ зын зын цӕрӕн у. Зын цӕрӕн у, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый тыххӕй, дам, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, мӕхицӕн дӕр фӕкӕнынц. Бирӕ афтӕ зӕгъис ды ма? Фарста ӕз афтӕ сӕвӕрин. Зын цард у, зӕгъгӕ. Уый куыд баргӕ у, куыд баргӕ у зын цард. Йе мӕнӕ афтӕ дӕр рыхъуыстон. Дунейы ӕрфӕрстытӕ кодтой, ӕркастысты, мӕ дунейы адӕм афтӕ хорз никуы цардысты, ӕртӕккӕ куыд цӕрынц. Ома, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, чидӕр цыкурайы фӕрдыг агуры кӕнӕ ӕндӕр исты. Ома, хъуамӕ адӕймаг ӕмбара, хорздзинад ӕм куы цӕуа, куы, куыд ӕй зӕгъон, бирӕ уавӕртӕ, бирӕ, бирӕ уавӕртӕй цалдӕр сис ӕмӕ сӕ сбар, ӕмӕ дӕуырыздӕм куыд сты, стӕй дӕ алыварс чи уыдон, стӕй уӕд акӕс дарддӕр. Зын цард, зӕгъгӕ, у. Гъер афтӕ куы хъуыды кӕнай ӕмӕ афтӕ куы исай цард, уӕд мӕ цы бахъӕуа ӕртӕккӕ, ӕваст. Хъуамӕ мын уый ӕртӕккӕ ӕрбадавай. Мӕнӕ цӕй тыххӕй ӕрыгӕттӕ бирӕ хатты кӕрӕдзи нӕ бамбарынц. Гъе уый мӕ хъӕуы ӕртӕккӕ. Кӕд дӕм нӕй, уӕд мӕ нӕ хъӕуыс. Уый цард нӕ хуины, уый цардаразӕг нӕу. Мӕн хъуамӕ исчи бамбарын кӕна хистӕртӕй, куыд аразгӕ у цард, уый. Ахуыр, мӕнӕ скъолайы куыд ахуыр кӕнӕм, куыд нӕ сахуыр кӕнынц дамгъӕтыл, нымайӕнтыл, ам дӕр хъуамӕ афтӕ сахуыр кӕной. Мӕ уӕд ахӕм фарста нӕ уыдзӕнис. Уый мын куы нӕ бакӕнай, куы нӕ мын балхӕнай, кӕнӕ кӕд дын фадӕттӕ нӕй, уӕд мӕ нӕ хъӕуыс, зӕгъгӕ. Мӕ хъӕугӕ та куыд у? Хъӕугӕ у адӕймаг, уымӕй уӕлдӕр мӕ бӕрзонддӕр ницы и дунейы. Уым ис ӕвӕрд уд ӕмӕ зӕрдӕ, ӕмӕ уыдонӕн аргъ кӕнын хъӕуы. Стӕй уӕд дарддӕр ахизӕн ис. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уавӕр афтӕ у, ӕмӕ куы нӕ фӕзилӕм растырдӕм, уӕд дзы ӕндӕр хабӕрттӕ рауайдзӕнис. Ома аргъ кӕнын куы нӕ зонӕм, ӕвӕццӕгӕн. О, гъер мӕнӕ дзӕгъӕлы дӕр не сдзырдтам, кӕд иугӕр рахызтыстӕм уыцы темӕмӕ дӕр, уыцы рдӕм дӕр, ома гъер цӕмӕ гӕсгӕ нӕ бамбарынц нӕ кӕрӕдзи сӕ цард куы сбӕттынц адӕм уыд, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр загътай, нӕ мӕнӕ фыццаджыдӕр уый вӕййы ӕмӕ мӕн хъӕуы, мӕ бон нӕу. Гъер афтӕ куы афӕлгӕсӕм ыл, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ды дӕр хорз зондзынӕ уыцы хъуыддӕгтӕ, уӕд се ппӕты фылдӕр тыхст Гъер зӕгъӕм, сылгоймагӕн цы вӕййы, гъер мӕ нӕхицӕн куы фӕкӕнут. Афтӕ нӕ вӕййы, дӕм ӕрбацыдысты, уымӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, цӕуылдӕр радзурай, цы дӕм фӕдзурынц, уый, фӕлӕ афтӕ сӕйрагдӕр сылгоймаг, кӕд йӕ нӕлгоймаг, цы вӕййы йӕ тыхстдзинад? Мӕ бон нал у, фӕнды мӕ рахицӕн кӕн. Цӕмӕ? Цӕмӕ? Уымӕн бирӕтӕ нӕ раргом кӕнынц сӕ хабар. Уӕд дын ахӕм дзуапп ратдзысты. Кӕрӕдзийы не мбарӕм. Не сошлись характером. О, иронау та кӕрӕдзийы не мбарӕм. Ӕмӕ куы нӕ мбарай, ома алыхуызон ӕвзӕгтыл дзурынц, алыхуызон царды. Цард нӕ уынынц кӕрӕдзимӕ, сӕ астӕу ис, куыд ӕй зӕгъон, арӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ раргом кӕнынц. Хъынцфарст та махӕн не мбӕлы. Фӕлӕ ӕз ахӕм рыййӕфтон ӕмӕ бафарстон, уыдис ахӕм хабар дӕр. Ӕмӕ фарстон сылгоймаджы, уыдис иу 6 азы кӕуыл цыдис, ахӕм сывӕллон йемӕ. Ӕмӕ зӕгъын, уӕ уавӕр цы у, йе рдзӕбӕх дӕ, кӕсын дӕм, мӕ дам. Мӕ цардӕмбал афтӕ зӕгъы, хорз стут, ды дӕр, сывӕллон, алцыдӕр хорз у, фӕлӕ бинонтӕ мӕн нӕ хъӕуынц. Ӕз бинонтимӕ цӕрын нӕу мӕ бон. Хыл дӕр уемӕ нӕ кӕнын, тӕргӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ цӕрдзынӕн иу фарс. Мӕнӕн мӕ бон бинонтимӕ цӕрын нӕу. Нӕ мӕ фӕнды, нӕ мӕ хъӕуы. Нӕ уарзын ома Ер ёмӕн хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ӕй не мбарын, ӕз ӕй нӕ бамбардзынӕн. Ер цы фадат у, уый цы рыст у, уыцы адӕймаг кӕнӕ уый ӕз нӕ зонын. Гъер ахӕм хабар дӕр уыдис. Иннӕтӕн уыдон лӕууынц тӕрхондоны ӕмӕ сӕ уым бафӕрсынц, уыдонмӕ ахӕм бартӕ ис. Бафӕрсынц сӕ иу хатт, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт ӕмӕ гъе уым ахицӕн вӕййынц. Алчидӕр тӕрхон куы рахӕссынц, уӕд йӕхи гӕххӕтт уынаффӕимӕ ӕрбацӕуы. Ӕмӕ мах саразӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цыма фылдӕр хатт ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ды дӕр зондзынӕ, бамбарыс ӕй, фылдӕр хатт кӕй аххосӕй нӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ кӕй фӕнды рахицӕн кӕн нӕлгоймаг ӕви сылгоймаг, йӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ зӕгъӕм. Нӕ, ахӕм дзуапп ӕвӕрӕн нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ сты иухуызон. Дыууӕ дӕр иухуызон сты. Фӕлӕ мӕн ахӕм зӕгъын хъӕуы, фӕкуыстон ацы куысты иу цалдӕр дӕсазы, нӕ, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ӕмӕ дзы ис ахӕм куырыхон адӕм, ӕмӕ 25 азы чи фӕцарди, фӕндзай азы чи фӕцарди, уымӕй фылдӕр. Сымахӕй зонут, мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Иванович Меняйло бардзырд рахаста. Хёсы 25 азы чи фӕцарди, уыдоны барӕвдауут. Дарддӕр фӕндзай азы чи фӕцарди, ӕмӕ хёсы адӕм хӕтӕлӕй дзурынц, махмӕ ӕрбацӕуынц, абадынц, аныхӕстӕ кӕнынц. Фехъуыстам ахӕм хабар, куыд гӕнгӕ у, кӕцырдӕм цӕугӕ у, мӕ сын сӕ фӕндаг сын бацамон, нӕ, цӕй тыххӕй зон. Уыдон бирӕ сты. Уыдон ӕрбацӕуынц, уыдон куы бафӕрӕзтой цӕрын. Уыдон абоны онг дӕр кӕсыс, сӕ сфидауа, сӕ, куыд ӕй зӕгъон, сӕ цард раргом кодтой ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй ӕвдисынц. Ӕмӕ сын фӕзӕгъын, ӕрбацӕут, иу махмӕ дӕр ӕрбацӕут, уӕ кӕстӕртимӕ ӕрбацӕут, мӕ уын рӕсугъд бӕрӕгбон саразӕм, куы уӕ фӕнда, уӕд. Ӕмӕ вӕййы ахӕмтӕ дӕр. Мӕнӕ уырыссаг афӕдз золотая свадьба, бриллиантовая, жемчужная. Цӕуынц нӕм ахӕмтӕ дӕр нӕм ис. Ӕмӕ уый тынг рӕсугъд хабар у. Ома, ахӕм уынаффӕтӕ куы нӕ цӕуа, уӕддӕр рӕсугъдӕй аразӕм. Мӕнӕ бӕргӕ ма куы нын саразиккой ахӕм галуан ӕмӕ кӕстӕртӕ кӕм баиу кӕной сӕ цард, ахӕм стӕй ноггуырдтӕ дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, фӕлӕ уый дӕр уаид тынг хорз. Ӕмӕ кӕд уымӕ гӕсгӕ дӕр иу гыццыл фӕзиликкам, цӕмӕй къайад уа фылдӕр. Фатима, ӕмбарӕм ӕй, ды дӕ куыст бирӕ уарзыс, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ рӕстӕг дӕр кусыс, бирӕ азты дӕргъы ӕмӕ ӕмбарыс, цавӕр, ну, дӕ куысты кад ӕмбарыс, дӕ дӕсныйады кад ӕмбарыс. Ӕмӕ дын дӕуӕн афтӕ никуы уыди, Фатимӕ, цӕмӕй искуы зӕгъай ӕндӕр дӕсныйад равзарон, зӕгъгӕ, ӕви афтӕ ӕппынӕдзухдӕр загътай дӕхицӕн, ома никуы уыди афтӕ дызӕрдыгон, зӕгъгӕ, ома мӕ куысты Мӕ ницы мбӕхсын ӕргом, ӕз мӕ уды бӕрц уарзын мӕ куыст. Хуыцау мын уыцы хорзӕх радта ӕмӕ йыл сӕмбӕлдтӕн. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр нӕ ӕз сӕмбӕлдтӕн. Ӕмӕ йӕ уарзын тынг бирӕ ӕмӕ цас мӕ бон, уыйбӕрц ын лӕггад кӕнын, стӕй йын кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕ цӕсгом йӕ цуры у хӕсджын ӕмӕ йой у ӕз дӕн адӕмы бӕрны. Адӕмы уарзын, адӕм алыхуызон сты, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕм рӕсугъд цӕстӕй ракӕсай. Алкӕй дӕр фӕнды рӕвдыд, фӕлмӕн ныхас, цыфӕнды хӕрам цӕстӕй куы рбацӕуа кӕнӕ куы сдзура, уӕддӕр ӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ барӕвдауой. Мӕ уыцы хорздзинад цалынмӕ мӕ бон уа, уӕдмӕ таудзынӕн, стӕй мӕ алыварс чи уыдон се ппӕт дӕр. Кӕд ӕртӕккӕ телеуынынады кӕсджытӕ афтӕ зӕгъынц, нӕ, афтӕ ну, бирӕ алыхуызон хабӕрттӕ быйо. Фӕлӕ сыл архайӕм, ӕмӕ иу фыдӕбон, иу фӕллой, ӕмӕ дзы хуыздӕр цы у, уый Хуыцау куыд саккаг кӕна, ӕмӕ дзы адӕм фылдӕр сӕ къайад куыд баиу кӕной, ахӕм хорз амонд уӕд. Алинӕ, ма цӕуыл фӕхъуыды кӕнын, зон сержант, цыма уал къайы куы баиу кӕной сӕ цардмӕ, уыдонӕн ды фӕлӕууыс сӕ разы, ды сын сӕ фӕдзурыс, нӕ мӕнӕ рӕсугъд куыд ӕмбӕла, афтӕ мадзал саразыс, куыд ӕмбӕла, афтӕ. Ӕмӕ цыма алы хатт дӕр уыдон цы ӕнкъарӕнтӕ райсынц уыцы мадзалы руаджы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр фӕисыс, нӕ? Цытӕ дзурыс? Уый алы хаттӕй, алы хатт мӕ ногӕй ногмӕ уый куыд вӕййы? Уый мӕнӕ дон нуазын дӕм куыд цӕуа, мӕ дойны куы ай, мӕ куы нуазай, ӕмӕ дын куыд ӕнцон вӕййы, ахӕм ӕнцондзинад дзы исын ӕз. Ахӕм рӕсугъддзинад, уый мын лӕвӕрд у, мӕ йыл архайын, уымӕн ӕмӕ адӕмы барӕвдауын, йӕ саджындзинад сын балӕвар, стӕй уыцы ӕрыгӕттӕ, уыцы ӕрыгӕттӕм куы кӕсай, уӕд фӕлладдзинад дӕр фӕлидзы, исты дӕ куы фӕрисы, уӕддӕр уый у тынг рӕсугъд ӕмӕ уый бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ къухы кӕмӕ ныфта, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Архайӕнт, цӕуӕнт, махӕн нӕ къӕсӕртӕ, нӕ дуӕрттӕ гом сты, табуафси. Нӕ бон цӕмӕй уа, уымӕн уын лӕггад кӕндзыстӕм. Уӕвгӕ, Фатима, ӕвӕццӕгӕн ма алкӕй дӕр нӕ бахъуыды кӕндзынӕ, фӕлӕ дзы бирӕты бахъуыды кӕн, зӕгъӕм, кӕмӕн уыдтӕ ӕвдисӕн, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ царды. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕтӕ дӕр ӕрбацӕуынц, стӕй кӕй базонынц, зӕгъӕм, хицӕн чи фӕкӕны. Нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ахӕм къӕйттӕ къаддӕр уой, къаддӕрӕй къаддӕр кӕной. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр афтӕ ӕнцон нӕ вӕййы фенын, зӕгъӕм, сын кӕддӕр афӕдз размӕ, кӕнӕ 5 азы размӕ ӕвдисӕн уыдтӕ, ныр та бынтон ахӕм цины хабар нӕ цӕуы. Мӕ зӕрдӕ дарӕм ма ахӕм цаутӕ къаддӕрӕй-къаддӕр куыд кӕной. Бузныг. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг. Мыййаг ма дӕ Фатимӕ кӕд исты зӕгъын фӕнды, уӕд дӕ хорзӕхӕй нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн. Фӕнды дӕ исты ныхас ма дӕм ис? Бузныг. Фыццаджыдӕр ӕй загътон, ӕрдӕр ӕй зӕгъын, стыр бузныг. Ӕгайтӕ дӕр ма мӕнӕ чи кӕсы, уыдон сты нӕ зынаргъ адӕм. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ирыстон у адджын, Ирыстон у бӕзджын, рӕсугъд ӕмӕ цыдӕриддӕр хорздзинадӕй ис ӕппӕт дунейы, цы хорздзинадӕй хуыздӕр хай цы ис, уый Ирыстоны уӕд, стӕй Ирыстоны адӕмы, ирон адӕмы. Уый ӕппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд бузныг. Дӕуӕн та стыр бузныг, иу хатт ма дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай. Бузныг сымах. Алинӕ, уӕдӕ ма зӕгъӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уый дӕр ӕмӕ ацы къуыри ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр сбӕрӕг кӕндзысты нӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Рекомы дзуары бон. Ӕртыгай кӕрдзынтимӕ адӕм кувдзысты ӕмӕ курдзысты Рекомы дзуарӕй ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Нӕ республикӕйы алы районтӕй ӕрӕмбырд уыдзысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ дзуары раммӕ ссӕуынц Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Рекомы дзуар ӕгӕрон тыхыл адӕм кӕй ӕууӕндынц, уый дызӕрдыггаг нӕу. Цы зӕдмӕ кувдзысты, ууыл сӕхи фӕдзӕхсдзысты ӕмӕ дзы курдзысты царды хорзӕхтӕ. Иумӕйаг фынджы уӕлхъус фехъусынц национ зарджытӕ дӕр. Кӕстӕртӕн та фадат вӕййы рагон ирон хъӕзтыты хи бавзарынӕн. Бӕрӕгбон фӕцӕуы дыууӕ боны. Фыццагӕй сбӕрӕг кӕнынц Цъӕйы цӕрджытӕ, стӕй та ӕппӕт Иры дзыллӕ дӕр. Удаление рекламы. О, рахизӕм рекламамӕ. Республикӕйы аивадон куыстӕн радих кӕндзысты 15 милуан сомӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр та бӕлвырддӕр та театртӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ уыйдӕн хъусынгӕнинаг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ныридӕгӕн Уӕдӕ куыннӕ ӕз дӕр театры кусын. Ныридӕгӕн уал уырыссаг театры фӕзынд ног автобус Аида. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр ифтонг у, уый та артисттӕн фадат дӕтты гастрольты дард фӕндӕгты ӕнцондӕрӕй балц кӕнын. Ирон театры та ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахъӕудзысты ног спектакль сӕвӕрынӕн. Уӕдӕ Дыгурон театры ӕхцайы руаджы сӕ къухты бафтдзӕн дыууӕ спектаклы сӕвӕрын. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм премьерӕтӕ Балинӕ. Уӕдӕ «Танец с кинжалами» ахӕм номимӕ фестиваль сараздзысты Дзӕуджыхъӕуы 17 июны баст у зындгонд хореограф, балетмейстер Битарты Зауырбегимӕ. Сфӕлдыстадон бӕрӕгбоны бацархайдзысты Цӕгат Кавказы регионты кафджыты къордтӕ. Сӕмбӕлдзысты йӕм уазджытӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Уӕвгӕ Аида хабӕрттӕ бӕлвырддӕр чи зоны, уыдон дзырды бар раттӕм нӕ, куыд зӕгъыс? Тынг хорз фӕндтӕм ис. Нӕ студийы уазджытӕ сты Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Козаты Зелимхан ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон артист Битарты Алыксандр ӕмӕ уӕ изӕр хорз. Кӕй зӕруй хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Куыд зӕгъӕм, фестивалы райдайӕм. Фыццаджыдӕр уал зӕгъӕм уый, ӕмӕ уыдзӕнис ӕвддӕсӕм июны нӕ кӕддӕр ӕдемод растӕй загътам. Ӕмӕ ир хорз уаид, сымах нын гыццыл бӕлвырддӕр куы радзуриккат, адӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Дӕ хорзӕхӕй хистӕрӕй райдайӕм. Битарты Зауырбег уыцы ном бӕрзонд ӕвӕрд у Ирыстоны аивады. Ӕмӕ йӕ заманы Битарты Зауырбегӕй хуыздӕр кафӕг нӕ уыди, афтӕ куы райсӕм хореографи хабӕрттӕ уӕд. Уӕдӕ куыд хореограф дӕр, ома кӕфтытӕ хорз ӕвӕрдта, зондджын ӕвӕрд. Бацыдис ӕм-иу афтӕ, ӕмӕ-иу йӕ кафт афтӕ дзургӕ кодта, ӕмӕ йӕ адӕм тынг ӕмбӕрстой. Уӕдӕ куыд организатор куы райсӕм, мӕнӕ хабӕрттӕ чи кӕны, уый, уӕдӕ йӕхӕдӕг афтӕ ныв кодта, мӕнӕ ӕцӕг профессионалон нывгӕнӕг куыд у, афтӕ, ома цы костюмтӕн хъӕуы эскизтӕ нӕ фӕхъӕуы, мӕ сӕ уый дӕр кодта йӕхӕдӕг ныв. Уый бирӕ хореографтӕ ӕмӕ бирӕ руководителтӕ уыдон арӕхсгӕ дӕр ӕм нӕ кӕнынц. Стӕй афтӕ куы райсӕм, уӕд уыди тынг ахуыргонд кафты планы мидӕг. Ер куы райсӕм, дӕр афтӕ йӕ истори зӕй рӕвдз радзурдзынӕн, куы райгуырди, уӕд ыл ӕхсӕз боны куы рацыди, уӕд йӕ мад амарди. Дӕс азы куы схӕсти, уӕд та йӕ фыд амарди. Мӕ уӕд йӕ фыды ӕфсымӕр нӕ, афтӕ уыди. Мӕ аласта детдом Мӕскуымӕ имени Крупская. Сидзӕртӕ кӕм хъомыл кӕнынц ӕмӕ йӕ кӕм рӕвдауынц, уыцы хӕдзармӕ. Ӕмӕ Уым дӕр кафын арӕхстис ӕмӕ кафтыдис уым дӕр. Уым дӕр сӕм къордтӕ уыдис мӕ тынг дзӕбӕх йӕхи вдыста. Стӕй уӕд уыцы ӕрдзӕй лӕвӕрд куы бафиппайдтой Мӕскуыйы ахуыргӕнджытӕ, уӕд ӕй радтой Московское хореографическое училище. Нӕ? Мӕ уый фӕци. Мӕ уым куы ахуыр кодта, уӕд бацыдис, кӕсынмӕ сахуыр кодтой циркмӕ. Мӕ дзы куыстой Тугъанаты бӕхылбадджытӕ, барджытӕ, нӕ? Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъынц, кафӕг дӕ у, ердӕм бӕргӕ хъӕуид кафӕг. Ӕмӕ йӕ куы фӕци, уӕд уыдонмӕ бацыдис. Ӕмӕ дзы акуыста цалдӕр азы. Уый фӕцис, мӕ арвыстой Комийайы сырмӕ. Уым кодтой государственный паддзахадон ансамбль. Мӕ йӕ сӕвӕрдтой хореографӕй, мӕ йӕхӕдӕг дӕр дзы кафыди. Мӕ афтӕ арӕхстис, мӕ афтид, ома кавказаг планы нӕ куыста, фӕлӕ уырыссаг кӕфтӕ кодта, украинский кӕфтӕ, молдавайнаг кӕфтытӕ, гуцулаг кӕфтытӕ ӕмӕ уыцы кӕфтытӕ дӕр иом ӕвӕрдта. Бамбӕрстам. Ир, цалынмӕ бынтондӕр нӕ фӕлгӕсыдыстӕм нӕ темӕйыл, мӕ фӕнды зӕгъын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр иу цалдӕр ныхасы Битарты Зауырбегӕн йӕхи тыххӕй дӕр. Зындгонд ирон кафӕг, педагог, хореограф, балетмейстер, Райгуырд Садоны рдӕбон дӕр мӕ дзырдтам, кафтмӕ уарзондзинад рахаста йӕ сабибонтӕй ӕмӕ куыд фӕстӕмӕ йӕ ном айхъуыст ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл. Йе гӕрон курдиат ирдӕй рабӕрӕг хъаматимӕ ӕппӕты фыццаг кӕй акафыд, уый руаджы. Фӕлӕ ма Битарты Зауырбеджы фӕрцы фӕзындысты ахӕм хореографион уацмыстӕ, куыд зылд, къахфындзтыл кафт, дыууӕуӕладзыгон кафт, чызджыты кафт, ирон вальс ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Битарты Зауырбег кафджыты ансамбль Аланы Аланӕн бацӕттӕ кодта Козаты Зелимхан, Калоты Земфира, Плиты Нодар, Буласаты Таймураз, Карсанаты Мӕхӕмӕт, Засеты Валентина, Джыккайты Тотрадз, Ӕбиты Виктор ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зындгонд артистты. Уый Дзбойты Къоста кафыди. Еревун сӕ ранымайдзынӕ, кӕй ма бацӕттӕ кодта, афтӕ зынгон Уӕрӕсейы сгуыхт артист, нӕхи адӕмон артист Торчинты Бексолтаны ахъуыды кӕнут, нӕ уыцы заман. Сланты Ӕхсары, Цӕболты Къостайы. Йе рппӕты фыццаг йӕхӕдӕг хъаматимӕ акавди Битарты Зауырбег, йӕ фӕстӕ Дзабрат Хазби, Хазбийы фӕстӕ та Тебиаты Руслан, Тебиаты Русланы фӕстӕ мӕнӕ Дзбойты Къоста, Къостайы фӕстӕ мӕхӕдӕг, мӕ фӕстӕ та Мӕхъиты Алан, стӕй уӕд Плиты Адик, мӕ абон кафы Годжысаты Аслӕнбег. Мӕ тынг дзӕбӕх кафы, мӕ ермӕнӕ конкурсмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм. Мӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, куыд рамбула уыцы конкурс, ӕмӕ уыдзӕни не ппӕтӕн дӕр тынг ӕхсызгон. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма фестивальмӕ рахизӕм, ӕмӕ Алыксандр афӕрсӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ дӕ ацы студийы фестивалы бацархайдзынӕ. Ӕмӕ ма раргом кӕ дӕ хорзӕхӕй, дӕ архайд цы уыдзӕн фестивалы, куыд режиссер бацархайдзынӕ ӕви куыд? Мӕнӕн мӕнӕ нӕ хистӕр Зелимхан мӕм фӕсидти, ӕмӕ, дам, мӕ зӕрды ахӕм фестиваль расидын ис, ӕмӕ, дам, дӕхимӕ режиссеры бартӕ райс ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд режиссер, афтӕ ахъуыды кодтон, куыд ӕй срӕсугъд кӕнон, цы фӕлгонц радтон уыцы фестивалӕн. Ӕмӕ сӕйраг фӕлгонц дзы уыдзӕнис хъаматимӕ чи кафа, уыдон. Уыдон сӕйраг фӕлгонц хъуамӕ уой. Уымӕй уӕлдай цасфӕнды фӕкӕн, цыфӕнды дӕр фӕкӕн, уӕддӕр уыцы изӕр хъуамӕ сфӕлдыстад чи уарзы, уыцы адӕм ныхъхъуыды кӕной, бахъуыды кӕной, чи рцыдис, конкурсы чи архайы, нӕ сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕ чи уыдзысты, йӕ уыдоны кафт. Цӕмӕй сын фадат уа абарын, мах хъаматимӕ кафӕг куыд кафы, ӕмӕ нӕ уазджыты хъаматимӕ кафӕг цӕргӕс куыд кафы, зӕгъгӕ, уыдон, уыдон ис положени, ис нормӕтӕ, уыдон мӕнӕ Зелимхан зӕгъдзӕнис, цы домӕнтӕ сӕм ис, фӕлварӕнтӕ чи дӕтдзӕн, уыдонмӕ цы домӕнтӕ уыдзӕнис, уыдон фыст сты, бӕрӕг сты, куыд профессионалон домӕнтӕ, афтӕ рагӕй дӕр бӕрӕг сты, зонынц сӕ. Ӕмӕ уыдонмӕ къамисы уӕнгтӕ лыстӕг кӕсдзысты ӕмӕ сӕ взардзысты ӕмӕ уыдзӕнис фыццаг бынат, дыккаг бынат, ӕртыккаг бынат ӕмӕ иннӕтӕ та архайджытӕ уыцы изӕр чи архайдта, уыдонӕн кады гӕххӕттытӕ балӕвар кӕндзыстӕм. Ӕр куыд, куыд, куыд зӕгъон, режиссермӕ цы бартӕ хауы, уыцы ӕмӕ мӕм цы зонындзинӕдтӕ и, уыдонӕй ницӕуыл бавгъау кодтон. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы ахӕм проектӕн, нӕ фылдӕр, нӕ къаддӕр, зӕгъгӕ, афтӕ йӕм уыцы принципмӕ гӕсгӕ мӕхи мӕхи цӕттӕ кӕнын ӕмӕ ацы фестиваль цӕттӕ кӕнын. Ӕппынӕдзух стӕм, ӕппынӕдзух нын ис бастдзинад Зелимханимӕ, йӕ хуысгӕнджытимӕ, администратортимӕ. Уымӕй уӕлдай бынтон хорздзинад дзы мӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз, хорз уӕлдай хорз цы кӕсы, уый цы цӕуы, уый у ис ахӕм нӕ республикӕйы ис ахӕм ӕрыгон скульптор Тамик, Зӕнджиаты Тамик. Йӕ иу куыст ӕрӕджы базыдтон, йӕ иу куыст бахаудис музей Мӕскуыйы музеймӕ. Третьяковский галереямӕ бахауди. Сӕхӕдӕг ын ӕй бацагуырдтой, кӕмдӕр ӕй федтой. Рагӕй зонӕм кӕрӕдзи, уымӕ басидтӕн. Ӕмӕ Тамикимӕ бабарын кодтон, зӕгъын, скӕн ма, зӕгъын, сӕрмагонд кубок, сӕрмагонд лӕвар фыццаг бынат кӕмӕн раттӕм ӕмӕ кӕмӕ тырной, йӕ уыимӕ куы фӕуид, зӕгъгӕ, йӕ уыимӕ къухты куы бафтид, зӕгъгӕ, стӕй зӕн цымыдис куыд уа, зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыд уа, ахӕм. Йын бирӕ рӕстӕг нӕ уыди, нӕ куымдта, нӕ састи, бирӕ куыста мынимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ хъус ӕрдардта, радзырдтон ын, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕвӕццӕгӕн йӕ цӕстытыл ахъазыди. Ӕмӕ, дам, уӕдӕ уӕд хо дыууӕ бон фӕстӕ бадзурдзынӕн, ӕрбадзырдта мӕм эскизтӕ, дунейы эскизтӕ мын равдыста. Мӕ абоны онг дӕр, абоны онг дӕр ма нӕм ныхас рауайы, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ай дзы хъуыди, нӕ хъуыди, ай дзы бӕззы, нӕ бӕззы. Ӕмӕ ахӕм йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис фестивалы хъуыды ӕмӕ скодта тынг рӕсугъд кубок. Чидӕриддӕр ӕй федта. Йӕ эскиз нырма Цӕттӕ у? Цӕттӕ у. Ӕрмӕстдӕр ма йӕ, ӕрмӕстдӕр ма йӕ литейный цех кӕй хонынц, йӕ уымӕй кӕмӕн ӕмбӕлы кусын, уыдонӕй уырыссагау отливают, цӕттӕ йӕ кӕнынц. Ӕмбарӕм ӕй, гъер спектаклы режиссер уӕвын, стӕй мӕнӕ ахӕм проекты режиссер уӕвын, уыдон алыхуызон хъуыддӕгтӕ сты. Мӕ дын дзы цавӕрдӕр сӕйрагдӕр, зӕгъӕм, зындзинад уыдис, куы цӕттӕ кодтай дӕхи, уӕд ӕви дын ногдзинады хуыз у, ӕви дын ӕнцон у? Ӕппӕты зындӕрдзинад дзы уый ис, ӕмӕ ӕрмӕг гыццыл ис. Ӕрмӕг гыццыл ис, уымӕн ӕмӕ Битарты Зауырбег райгуырдис 1910 азы революцийы рӕстӕг. Ӕмӕ, ӕмӕ йын бирӕ, бирӕ нӕ баззади ӕрмӕг. Къамтӕ ис, цалдӕр къамтӕ ис, ӕмӕ уыцы бинонты архив кӕй хонынц, бинонты архив, хъыгагӕн ын кӕстӕр нӕ баззади. Ӕмӕ гъер уымӕн кӕстӕртӕ куы уыдаид, фӕдонтӕ куы уыдаид, уӕд нын уыдон сӕ фыды тыххӕй истытӕ радзырдтаиккой. Сӕ, сӕ хӕдзары уыдаид альбом къамты хуызистытӕ кӕм ис ӕмӕ уыдонӕй спайда кодтаиккам. Гъе уыцы ӕрмӕг агурын ӕппӕты зындӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕты зындӕр. Ӕмӕ уӕддӕр ссардтам кӕйдӕрты уылты, мӕнӕ Зелимхан мын бирӕ радта, уый дӕр йӕ бон цы уыди, уымӕй мӕм фӕкасти. Уымӕй уӕлдай газет Рӕстдзинад-ы кусы ахӕм Дедегкаты Зӕлинӕ, Уымӕн дӕр бабар кодтам ӕмӕ, зӕгъын, кӕд гӕнӕн и, уӕд исты ӕрмӕгтӕ нын ссар. Ацы фестивалы хӕдразмӕ иу дӕс азы размӕ фыццаг хатт федтон уыцы статья Зауырбеджы тыххӕй статья. Ӕмӕ уый уыди Зелимханы хъӕппӕрисӕй. Рӕстдзинад йыл ныффыста статья «Мӕ ахуыргӕнӕг», зӕгъгӕ, ома мӕ ахуыргӕнӕджы ном зарын. Ӕмӕ уыцы ӕрмӕджытӕй спайда кодтам ӕмӕ бацалцӕг кодтам, бахастам сӕ, цы изӕр хъуамӕ ацӕуа, уыцы изӕрмӕ. Йӕ режиссурӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд, куыд ын зӕгъын, дӕ сӕрӕй бӕрзонддӕр нӕ агӕпп кӕндзынӕ. Фӕлӕ ме сфӕлдыстад, мӕ сӕрызонд ӕмӕ мӕ зонындзинӕдтӕ цы сты, уымӕй ницы бавгъау кодтон. Мӕ чи рбацӕуа, уый йӕ фендзӕн ӕмӕ йын аргъ скӕндзӕнис. Аргъ мӕнӕн нӕ хъӕуы кӕнын, Мӕ куыстӕн аргъ кӕнын хъӕудзӕнис, сӕйраг ой у, чи архайдзӕнис конкурсы, уыцы минӕвӕрттӕн хъӕудзӕн аккаг аргъ скӕнын, уый тыххӕй та цы хъӕуы? Бынат ын сбӕрӕг кӕн, хъаматӕй нӕ къухмӕ ратт, дзӕбӕх рухс ӕм сараз ӕмӕ размӕ. Йӕ куыст бакӕндзӕни, жюрийы уӕнгтӕ йӕ уынынц, мӕнӕ микроскопмӕ куыд кӕсой, афтӕ йӕм кӕсдзысты ӕмӕ Сбӕрӕг кӕндзыстӕм фыццаг бынат, дыккаг бынат, ӕртыккаг бынат. Цымӕ кӕмӕ кӕсдзысты уыдон, чи сты, чи бацархайдзӕн фестивалы? Ныридӕгӕн цӕттӕ у номхыгъд афтӕ зӕгъӕм. Гъер мах жюрийы уӕнгтӕ куы райсӕм, уӕд стӕм ӕртӕ адӕймаджы. Ӕз ӕрмӕстдӕр Хъаматимӕ чи кафыд йӕхӕдӕг. Мӕ Кабардинкӕйы руководитель Игорь Атабиев, стӕй Цӕцӕны руководитель Вайнахы Ахмадов Рамзан. Уыдон сӕхӕдӕг кафыдысты махыртӕ хъаматимӕ. Мӕ положение ныффыстам, мӕ дзы уыйасӕй зынӕй ницы. Битаровы йӕхӕдӕг Зауырбег кафыди къахфындзтыл. Мӕ мӕнӕ пирамидӕ хонӕм, дзыхӕй батыссынц, бавӕрынц ӕй былтӕй. Мӕ дӕр хъуамӕ уа къахфындзтыл. Мӕнӕ фӕстӕрдӕм цыд. Кафа куыд уый дӕр къахфындзтыл. Ӕппӕт повороттӕ къахфындзтыл. Боковой ходтӕ иууылдӕр къахфындзтыл. Уыдон положенийы фыст сты иууылдӕр, Уӕдӕй фӕстӕмӕ мауал ис. Уӕд там снижается балл, нӕ балл цыппарӕм. Е цалынмӕ дзурӕм, уый у тынг йед у. Нӕ режиссертӕ цалынмӕ дзурӕм, уадзман равдисут ма нын Зелимхан дарддӕр бахатыр кӕн. Мӕнӕ уынӕн экрантыл. Уадзмӕ фенуй. Ды та дзур, ды та дзур, бахатыр кӕн хатмӕ. Хъуамӕ пирамидӕ иу куы зӕгъ, хъуамӕ уой къахфындзтӕ. Мӕ иуӕй куы нӕ уа, уӕд мах уже къаддӕр кӕндзыстӕм сӕ балтӕ, ӕмӕ уӕд афтӕ куы ахауа, уӕддӕр ӕм фӕстӕмӕ исӕн нӕй. Чи ахауди, уый. Мӕ сӕ мах нымайстам, цал дзы ахауди дӕ хъаматӕй, уый. Афтӕ. Ну, сыхаг республикӕ дӕр куыннӕ бацархайдзысты, нӕ? Уӕдӕ уыдонмӕ йӕ зонынц, стӕй ма куы ссӕуой, уӕд сын иухуызон фӕйнӕг ӕрывӕрдзыстӕм. Нӕ, ӕмӕ кӕдӕм сӕппардзысты, уый иухуызон, сӕхи хъаматӕ, сӕхи фонограммӕтӕ, афтӕтӕ. Мӕ мах кӕсдзыстӕм мӕ уыдон хынцӕг уыдзыстӕм сӕ хабар. Ӕнӕуи Алинӕ, гъер ацы хъуыддӕгтӕ куыд зын сты, гъер афтӕ ӕнцон дзурӕн у нӕ ныхӕстӕй, фӕлӕ гъер сӕрмагондӕй афтӕ куы ахъуыды кӕнай ӕмӕ арфдӕр куы афӕлгӕстыстӕм, ӕнӕ ацы хъуыддӕгтыл, уӕд ӕз мӕхицӕн мӕнӕ срайстон. Зын тынг зын у мӕнӕ ацы хъаматӕ кӕй хонц уыдонимӕ куыст нӕ ӕмбарӕм ӕй, уымӕн ӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам Алинӕимӕ интервью, мӕнӕ ацы Афтӕ ма фӕлвӕрдтам, зӕгъгӕ. Уӕд интервьютӕм дӕр фӕкастыстӕм, кӕимӕ ма уыдыстут, уымӕй размӕ уыдонимӕ дӕр ме бамбӕрстам, бынтон ӕнцон нӕу уый. Уымӕн ӕмӕ дзы хатгай цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕр рауайы ӕмӕ кӕм был аскъуыны, фехъуыстон. Аскъуыны, уӕдӕ нӕ уымӕй дӕр нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ уай дӕ нервытӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ сабыр кӕдӕхи тынг йед у, мӕнӕ уырыссаг капризный нӕ номер у. Куы ахауай зӕгӕл дӕр сӕмбӕлдзӕни, дӕлӕ пъол зыхъхъыр дӕр сӕм ахаудзӕни мӕ ды йед кӕныс мӕсты. Ӕмӕ уыдон та хъӕуы называется адонӕй куыд хонынц актерское мастерство, нӕ? Мӕнӕ дӕ быграт, цыма афтӕ рауади. Мӕ дӕ бон у дыккаг хатт афтӕ. Ме куы скӕнай дыккаг хатт уыцы рӕсугъд ӕппӕрст, уӕд дӕ зритель дӕр дӕ уыны ӕмӕ дын разӕнгард ӕмдзӕгъд кӕны. Алинӕ, гъер актриса нын Алинӕ дӕр ма уый тыххӕй нӕ ӕмӕ гъер дӕуӕн дӕ бон баудаид афтӕ кафаг куы суыдаис. Таматимӕ кафын Уымӕн ӕмӕ уыди сылгоймаг, уымӕ уый тыххӕй зӕгъын. Сылгоймаг азы Тебиат Азӕй кафдиртӕ пенсийы Мӕскуыйы цӕры. О, фӕлӕ ансамблы РЖ руководитель ӕз дӕр бацӕттӕ кӕндзынӕн сылгоймаг, фӕлӕ нӕ нӕ хъӕуы. Уӕд лӕппуты фхӕргӕ кӕнӕм. Уый у нӕлгоймаджы кафт не хъуамӕ кӕна нӕлгоймаг. Бамбӕрстам. Ну, если мы исчи, мӕнӕ Зарбег куыд кафыд, афтӕ исчи искуы акафыд, дӕумӕ гӕсгӕ? Йӕ заманы Зауырбег куыд кафыди, афтӕ ничи кафы, фӕлӕ ӕртӕккӕ хорз кафынц. Хорз, йӕ фӕсивӕдӕй хорз кафынц. Зауырбег цы кафыди, уый кафыди тынг профессионалон. Рӕвдз къӕхтӕ, мӕнӕ афтӕ, йӕ стӕй йӕм скъола дӕр уыди, училище фӕци уый Мӕскуыйы с отличием. Ӕмӕ йӕм тынг йӕд уыди мимикӕ, стӕй афтид хъаматимӕ нӕ кафыди. Ӕрдӕбон куыд радзырдтат, афтӕ уый кафыди къахфындзтыл иунӕгӕй. Иунӕгӕй ӕмӕ йӕ уже наз уыцы номинаци дӕр бахӕсдзыстӕм. Уӕдӕ двух друзей дӕр уый сӕвӕрдта. Мӕнӕ дыууӕ мбалы кафт. Мӕ кафыдысты Бексолтан Торчинты ӕмӕ Сопойты Батырбег. О, ӕмӕ уыдонӕй тынг дзӕбӕх иу фӕстӕ Хъанухъаты Мурат, Цъӕхилты Хсар кафыдысты. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуы кафт. Иу фӕстӕ дзы уыдзӕнис уырыссаг кӕфтӕ, хъазахъаг ансамбль дӕр ссӕудзӕн, уымӕн мӕхӕдӕг вӕрдта уырыссаг кӕфтӕ, кусгӕ дӕр кодта. Ерма афтӕ райсут, лезгинкӕ куы арӕзтой Дагестаны коллектив, нӕ, уӕд ӕм фӕдзырдтой мӕ комиссийы бадти, ай куы исты арӕзты уыцы 1964 аз. Ӕмӕ уыцы ран уыдис. Йӕхӕдӕг та сӕвӕрдта Моисеевы ансамблы Симд. Ме куы сӕвӕрдта, уӕд дзы уыцы руководитель, Дагестаны руководитель Танхо Израилов, уый та дзы мӕнӕ йӕ хонгӕ кафт, плавный кафт кафыди. Мӕ кӕрӕдзи зыдтой. Стӕй ахӕм ахсджиаг бынат ахста, йе куы радзурон, Гуырдзыйы зонут, Сухишвили Рамишвили руководитель. Украинӕйы Вирские, Молдавийы Курбет, Дагестаны Танхо Израилов, Арменийы Арбатов ам дӕр хонгӕ кафт ӕрвӕрдта Арбатов уый дӕр. Ӕмӕ се хсӕн ӕппӕтӕй ӕз раздӕр ӕвӕрын Битарты Зауырбеджы. Йӕхӕдӕг куыд кафӕг уыди ӕмӕ куыд ӕвӕрӕг кӕфтӕ, уыдонӕй афтӕ ничи арӕхстысти. Ай се ппӕтӕй хуыздӕр кафыди. Уӕдӕ Гацалаев Славикы райсӕм, нӕ, рухсаг уӕд. Ууыл та сӕвӕрдта, мӕ Есенбаев цы кафт кодта, Макумба, зӕгъгӕ, Восход солнца бразильский, нӕ кафт. Мӕ сӕвӕрдта Зауырбег Гацалаев Славикы. Мӕ уый куы акафыди, уӕд сси лауреат всесоюзного конкурса ӕмӕ Ленконцерт йӕхимӕ акодта. Ленинграды куыста уӕд. Стӕй уӕд иу фӕстӕ царди Италийы кафыди йӕ ус дӕр. Мӕ иу фӕстӕ ардӕм ссыдис, мӕ хъыгагӕн, абон не хсӕн нал и, ахӕм курдиатджын артист царды ахицӕн. Уый ахӕм кӕфтӕ вӕрдта, йӕ йӕ разнообразие, мӕнӕ уырыссагау куы зӕгъӕм, афтӕ уыди. Йӕ мировоззрение дӕр, йӕ каст, йӕ Мӕнӕ куы райсӕм куыд ирон лӕг, мӕ фынгыл куыд бадти, мӕ сидтӕ куыд кодта, уый мӕнӕ дзӕгъӕл хъӕр дӕр нӕ кодта. Йӕ йедӕй иста, афтӕ бады нӕ мӕнӕ кънязы бадт кодта, афтӕ йед кодта, дзырд дзургӕ дӕр-иу ракодта афтӕ, фӕлӕ мӕнӕ сыста ма уайа искуыдӕм рауайа, ахӕм митӕ нӕ кодта. Мӕнӕ ахуыр кодта ирон ӕгъдауыл дӕр. Ӕз ӕм бацыдтӕн мин ӕхсай. Ирой дзурынмӕ хъавыдтӕн. 1966 азы. 16 азы йеддӕмӕ. Ну, не 16 азы мыл ансамбль схаста, ам та 14 азы. Ӕмӕ уый диссаг уыди, диссаг. Абон онг мӕнӕ ма ӕй бакӕс уырыссагау. Мӕнӕн 50 лет куы кодтой, уӕд ахӕм интервью нӕ вӕййы, ӕмӕ Зауырбеджы кой ма ракӕнон. Нӕ? Мӕ мӕнӕн ам 2000 На телевизормӕ кастӕн дӕр ма райдтон. Мӕнӕ куыд райдтон, уый бакӕсут мӕн уырыссагау. Уже О. Мӕнӕ цӕмӕй феной на телевизормӕ касты дӕр, кодтой, ныр мыл 74 цӕуы. Ӕвдай цыппар азы, фӕлӕ ам та мыл фӕндзай азы кодтой. Мӕнӕ хай бакӕсо. Ой, бакӕсо. Самый большой грех на земле – грех неблагодарности. Неблагодарность к учителю грешна вдвойне. В сердце всегда ношу имя Заурбека Битарова. Афтӕ сӕзӕгъын дзурддӕр уый куыд уыди мӕнӕн мӕ дыккаг фыд. Афтӕ дӕр ма дзырдтай, кӕцыдӕр интервьюмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг уыди. О, фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг, уымӕн ӕмӕ йӕ царды хъысмӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыдис ӕмӕ кӕмдӕр рохуаты дӕр аззади уыцы хицауадӕй, ӕндӕр Аланы кӕфтытӕ вӕры, сыхаг республикӕты Цӕцӕны вӕры, йӕ ды ӕвӕры комиты, Моисеевмӕ. Мӕ иу аивадӕй иу хӕрзиуӕг ма ратт, уый та куыд у? Мӕ йӕ ном дӕр куыддӕр а. Йӕ ном нӕ ферох и. Нӕдӕр мыггагӕй, нӕдӕр никӕмӕй. Ермӕн ацы хабӕрттӕ нӕ зӕгъгӕ нӕй. Афтӕ мӕ зӕгъинаг Вячеслав Зелимханович Битаровӕн куы радзырдтон, мӕ мӕ зӕрдӕ йӕ ахӕм фестиваль скӕнӕм, уый фыццаг кафӕг уыд, уый фыццаг хореограф уыди, бындурвӕрӕг нӕ ирон кафтӕн, Хъаматы кафт, нӕ ӕмӕ зӕгъын ахӕм фестивал. Йӕ руководитель дӕн ансамблмӕ мын цондӕр у. Ӕз дам дӕ фарсмӕ уыдзынӕн ӕдзухдӕр. Райдай. Ӕз уыдзынӕн дӕ фарс. Мӕ адӕймаджы цы хъӕуы? Цӕмӕй цӕрӕнбон домбай уӕд, ӕгайтдӕр ма афтид ирвад нӕу, фӕлӕ уый у ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы артист уыди Зауырбег Битарты, абон онг та уарзон адӕймаг йӕ ном баззади. Гъер афтӕ куы кастыстӕм мӕнӕ видеормӕджытӕм дӕр, уыдӕй бафиппайдтам, ома афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ Битарты Зауырбег бынтон мӕнӕ кафджытӕн зӕгъгӕ, ома ӕрмӕст ома Хуыцауы лӕвӕрд курдиат ын уый бамбӕрстам, фӕлӕ мӕнӕ дӕр бирӕ куыста. Уый дӕр о, уый ӕмбарын, фӕлӕ ныллӕг комау нӕлгоймаг уыд. Ӕмӕ ӕз та цӕй тыххӕй цӕуыл ахъуыды кодтон фыццаг, уымӕн ӕмӕ кафджытӕм куыд ӕддӕ лӕппу уыд, хъуамӕ уа бӕрзонд, хӕрзконд, куыд сахуыр стӕм иууылдӕр афтӕ, нӕ? Уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ныллӕг куы вӕййы нӕлгоймаг кӕнӕ сылгоймаг, уӕлдай нӕу, мӕ кафджытӕм куы бацӕуы, уӕд фылдӕр хаттӕй нӕ райсынц. Мын уымӕн нӕ фӕбӕздзӕн. О. Сылгоймаджы метр семьдесят пять мӕм Америкӕйы, мӕ уымӕй уӕлӕмӕ исын. Ӕмӕ мӕм фӕхӕрам вӕййынц, фарон училище Цекоева мӕм фӕдзырдта ӕмӕ, дам, ма сӕ дипломтӕ дӕхи къухӕй ратт. Ӕмӕ се ппӕты дӕр иу дӕсӕмӕ сӕ чызджы фӕндыди ансамблмӕ. Мӕ дзы райстон дыууӕйы. Мӕ уым сӕ ныййарджытӕ чи кӕугӕ кӕны, чи мӕ зӕн бахатыр кӕнон. Уый у мӕнӕ сылгоймаг ус ансамблӕн, уый у куыд живая реклама. Йӕ рацыдтӕ, йӕ дӕр. Йӕ лӕппутӕ дӕр ис бӕрзондтӕ нӕ. Ис дзы мӕнӕ астӕуккаг нымӕцмӕ куы райсӕм, уый ас нӕ средний ахӕм йед. Фӕлӕ дзы ис ныллӕгтӕ дӕр, ӕмӕ уыдон та сты трюкачтӕ, уыдон рӕвдз кафынц. Бӕрзонд уыцы трюктӕ никуы скӕндзӕнис. Мӕ афтид симд ӕмӕ хонгӕйы сӕ куы дарӕм, уый дӕр раст нӕу. Вот массовкӕтӕ, массовикӕтӕ, фӕлӕ мӕнӕ рӕвдзкӕфттӕ дӕр, уыдон ацы лӕппутӕ тынг арӕхсынц, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Цӕуыл хъуыды кодтон? Афтӕ у. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ куы кӕсӕм, уӕд бӕрзонд, фидау, цухъа дӕр, разгӕмттӕ куы скӕна сылгоймаг, уый. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уынмӕ тынг кӕсынц. Алыксандр, уӕд мын Стрюкачы дӕн ды та солисткӕ уымӕ. Уый тыххӕй нӕ. Ержан театралон факультетмӕ та уӕлдай нӕу бӕрзонд дӕ, ныллӕг дӕ, нӕ? Афтӕ. Ӕрмӕстдӕр дӕм курдиат. Цас, цас ныллӕг артисттӕ уыдис. Сланты Къостайы куы зӕгъа, иуылдӕр йӕ кой кӕнынц ныры онг театры. Ныллӕг дам уыди, фӕлӕ уый хуызӕн артист. Мӕнмӕ бафтауын фӕнды, раст нӕ уыдзӕнис ацы фестивальмӕ сӕрмагондӕй фыст ӕрцыди зарӕг. О, хӕдӕгай. Ӕмӕ уыцы зарӕгыл чи бакуыста, уыдон тыххӕй Зелимхан ӕмдзӕвгӕты автор. Ӕмдзӕвгӕты автор Феликс Хъазиты Феликс йӕ цӕрӕнбон бирӕ хорз ныхӕстӕ ныффыста ӕмӕ ӕрбадтыстӕм Вячеслав Зелимхановичимӕ. Дӕхӕдӕг равзар, чи азара. Мӕ афтӕ иумӕ ӕрбадтыстӕм Тайсаты Олег. Олег зары, Золойты Бела музыкӕ ныффыста. Мӕ зарӕг бацӕттӕ кодтой, хорз рауадис ӕмӕ фыццаг хатт азардзӕнис Олег ацы мадзалы. Фестивалы. Уымӕй уӕлдай ма цымӕ фестивалы бацархайдзысты, зӕгъӕм, къордтӕ? Алан ӕрмӕстдӕр. Ӕрмӕстдӕр асхат Алан. Профессионалон. Ой, нӕ, ой, уымӕн мӕхӕдӕг профессиональный кафӕг уыди ӕмӕ иннӕ афтӕ гӕнӕн. Бирӕт фӕнды, фӕлӕ мӕ бамбарӕнт, мӕн ӕрдӕр сӕм дзурын, ма йед кӕнут уый тыххӕй мӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи йед ис. Ӕмвӕзад. О, ӕмӕ Уымӕ гӕсгӕ иназ нӕм алырдыгӕй дӕр ссӕудзысты. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ сӕмбӕлӕн куыд у, фӕсарӕнӕй дӕр, алырдыгӕй дӕр. Мӕ дзӕбӕх уӕм, бӕстӕ нын сабыр уӕд, ӕндӕр мах архайдзыстӕм мӕ Битары фыртимӕ ӕмӕ уыдзӕни тынг хорз. Мӕн уал йӕ фенкъуысын вӕййы зын алы хабарӕн дӕр. О, фыццаг хатт уӕддӕр. Мӕ нӕм чи кӕса, уыдон дӕр нӕ кӕм-иу мыййаг искуы куы фӕрӕдийӕм, рагацау уын зӕгъын, уӕд нӕ-иу ма бафхӕрут. Зӕрдиагӕй йыл кусӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ рауайдзӕнис. Баззад ма авд боны, нӕ? Хонут? Хонӕм, хонӕм. Хорз, зӕрдиагӕй. Хуынды гӕххӕттӕй уыдзӕни, мӕнӕ билеттӕ имӕ нӕ уыдзӕни. А, уый дӕр ма Нӕ уыдзӕн билеттӕ, уымӕн ӕмӕ Битарты Вячеслав Зелимханович афтӕ бафӕнди, нӕ дам, уый дам нӕ, зӕгъгӕ. Емӕ тынг хорз ед уый дӕр ӕгъдаудзинад, стӕй хоны йӕ бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ ой ахъаздзинад уымӕ. Ирон адӕм стӕм ӕмӕ нӕм уыцы рӕсугъд хабӕрттӕ ис. Мӕнӕ къухӕй цухгонд куы никуы уой, нӕ бон афтӕ кӕстӕртӕм уыцы рӕсугъддзинад куыд дӕттӕм, ахӕм амонд не ппӕт дӕр уыд. Ныридӕгӕн баззад ма авд боны. Нӕ? Фестивальмӕ къуыри. Къуыри. Дзӕвгар нӕу рӕстӕг ӕмӕ зӕгъ-ма мын, цӕттӕ у алцыдӕр исты зындзинӕдтӕ ис? Цӕттӕ та кӕд вӕййы? Фӕстаг ирон лӕг фӕстаг бон мӕнӕн Сфӕлдыстадон куыст куыд вӕййы? Фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм, алцыдӕр хорз кӕй уыдзӕн. Алцыдӕр хорз уыдзӕн фыццаджыдӕр Хуыцауы фӕрцы. Хуыцауӕн та бон. Ӕнӕуи та ахӕм къорд баистӕм ныридӕгӕн ӕмӕ дзы алчидӕр йӕхи цы бартӕ йӕм хауы, уый зоны ӕмӕ йӕ куыст кӕны ӕмӕ сындӕггай цӕуӕм нӕ бонтӕ, афтӕ куыд цӕуынц, уыцы нымӕцмӕ. Афтӕ сӕм мах дӕр хъуызгӕ цӕуӕм, рӕвдзӕй-рӕвдздӕр кӕнӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фембӕлд рауайдзӕн рӕсугъд Хуыцауы фӕрцы. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕрбацӕуӕд нӕм, чи ирон аивад чи уарзы, ирон кафт чи уарзы, хъаматимӕ кафтмӕ лӕмбынӕг цымыдис чи у, цыбӕл, уыдон ӕрбацӕуӕд, бакӕсӕд, фенӕд ӕмӕ бацин кӕнӕд уыцы рӕсугъд изӕр. Хъаматимӕ чи кафы, афтид ансамблы нӕ, мӕнӕн ис ахуырдзаутӕ, учениктӕ, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр фӕдзырдтон мӕхӕдӕг. Мӕ ма мӕнӕ уӕддӕр спайда кӕнон мӕнӕ ацы передачи. Хонӕм йӕхи хъаматимӕ кафӕг чи хоны, уый нӕм куыд ӕрбацӕуа, мӕ нӕм куыд бакӕса, ахӕм амондӕй уӕд мӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Сымахӕн бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый Бузныг тыххӕй. сымахӕн, Рӕстӕгӕй кӕй кӕй нӕ рахай кодтат, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат, сӕйрагдӕр уый у. Стӕй зӕрдӕ дарӕм, ацы фестиваль ӕрвылаз дӕр кӕй цӕудзӕн. Ӕрвылаз, афтӕ загъта Вячеслав Зелимханович. Мадам ӕрвылаз. Уӕдӕ ма Алинӕ абон куыд загътам, афтӕмӕй у мотоциклистты ӕппӕтдунеон бон афтӕ виппайды рахызтыстӕм иннӕ темӕмӕ. Раст зӕгъгӕ, равзӕрд 1900 дыккӕгӕм азы дыууын дыккӕгӕм июлы, уӕд цалдӕр бӕстӕйы хъӕппӕрисджын адӕм сфӕнд кодтой куыстмӕ мотоциклтыл ацӕуын, сӕ хӕдтулгӕтӕ гаражты ныууадзгӕйӕ. Цалдӕр азы фӕстӕ ацы акцийы архайджытӕ систы 5000 адӕймаджы 1997 азы та йын байгом кодтой официалон сайт. Уым ӕфсӕнбӕхты хицӕуттӕ кӕрӕдзийӕн фӕдзурынц сӕ хъуыдытӕ, мотоциклистты бон куыд цымыдисагдӕрӕй арвитдзысты, уый тыххӕй дӕр фӕдзурынц. Раст зӕгъгӕйӕ, 2000 азмӕ мотоциклисттӕ сӕ бон бӕрӕг кодтой июлы ӕртыккаг ӕртыццӕджы, фӕлӕ йӕ ацы азӕй фӕстӕмӕ рахастой июньмӕ. Йӕ аххосаг хуымӕтӕг у боны ахасты тыххӕй хъуамӕ алы бӕстӕй дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ уа. Афтӕмӕй фаронӕй фӕстӕмӕ бӕрӕгбон вӕййы ацы мӕйы дыккаг дыццӕджы. Нӕ горӕты стӕй нӕ республикӕйы фӕндӕгтыл дӕр арӕх фенӕн ис мотоциклисттыл. Цӕуынц нӕм ӕндӕр регионтӕй дӕр фӕндаггон автоинспектортӕ сӕм хӕларзӕрдӕ вӕййынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст зӕгъыс, Алинӕ. Уӕдӕ махӕн дӕр нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ, уӕ фӕндтӕ уӕхи фӕндиагонд. Бузныг уын, уӕ рӕстӕг нын кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Рӕсугъд изӕртӕ уыл кӕнӕт ӕмӕ уӕ сомбон абонӕй хуыздӕр уӕд. Дыццӕджы иннӕ цауты тыххӕй уын уырыссаг ӕвзагыл радзурдзысты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Хӕрзизӕр ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.